Mneneri, mutilole tipite ku Yorodano tikatengeko aliyense mtengo tizimangire tokha malo okhalapo. Chabwino mukani. Koma mutilole kuti mupite nafe pamodzi. Chabwino timuka. Elisa ananyamuka ulendo opita kukadula mitengo pamodzi ndi anyamatawo mwatsoka nkhwangwa inakwera madzi ndipo nyamatayo analira oganiza kuti ndiyobwereka. Elisa ananyamuka ulendo opita kukadula mitengo pamodzi ndi anyamatawo mwatsoka nkhwangwa inakwera madzi ndipo nyamatayo analira oganiza kuti ndiyobwereka. Nkhwangwa ndiyobwereka, nkhwangwa yobwereka, analira nyamata. nkhwangwa ndiyobwereka, nkhwangwa yobwereka, analira nyamata. Akristu felero tasochera ni maija anziko lino taiwala moyo si watu siku lina mwini adzaufuna ufiti uhule tileke kuti tikakhale nawo moyo. Akristu felero tasochera ni maija anziko lino taiwala moyo si watu siku lina mwini adzaufuna ufiti uhule tileke kuti tikakhale nawo moyo. moyo ndiyobwereka, obwereka, siku lina mwini adzaufuna. moyo ndiyobwereka, obwereka, siku lina mwini adzaufuna. nkhwangwa ndiyobwereka, nkhwangwa yobwereka, analira nyamata. nkhwangwa ndiyobwereka, nkhwangwa yobwereka, analira nyamata.